بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Тахана марха дуьйцуш долу жайни чуьра а цхьа хьадис хьаоьцур ду вай, 178-й хьадис хуьлура, Дела Ӏайшатигара деана, Умму Салимигара, Ӏайшатигара шингера деана дуьйра, Дела Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, наггахь Ӏуьйринга волар бах шена тӀедоьжна хи долуш. Шена тӀедоьжна хи долуша, хӀусамнанах кхетта, тӀедоьжна хи долуша, Дела Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀера хи ца доккхуша, Ӏуьйринга волар бах цо. ثم يغتسل, и цул тӀаьхьа ша Ӏуьйринга ваьлча, ша Ӏуьйринга ваьлча, масалан, самаваьлча, цо шена тӀера хи доккхий шен марха дӀакхобар бах. Шена тӀера хи доккхий шен марха дӀакхобар бах. И кхузгахьа вайн билгал долу, Дела Элча, уггар хьалхара вайн билгал долу мархи баттахьа шен хӀусамнанах кхета мегаш хилар буьйсанна. Буьйсанна а, Ӏуьйрламаза герга яхча а шен хӀусамнанах кхета мегаш хилар билгал долу вай, вайн Дала Къуръан чохь хьагӀ а дина иза, дуьххьара вай умматехьа вайн ма-хаъари хьарам хилла ду, наб йинчул тӀаьхьа, набар суй хьуна озийначул тӀаьхьа хьайн хӀусамнанах кхета хьарам хилла ду хьалха. Масалан, марха дестина ахьа, марха дестинчул тӀаьхьа я пхьуьйрламаз далай, я хьо дӀавижалай марзо эца езаш хилла. Цул тӀаьхьа уже мегаш ца хилла. Я хьуна наб кхета, я хьуна наб кхета, я пхьуьйрламаз хан тӀекхочу, цул тӀаьхьа уже хӀусамнанаха кхета мегаш ца хилла, вай дуьххьара ислам дин чохь вай дуьйцур ду иза, иншалла. И тӀаккха вайн кхузахь билгал долу Дела Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, марзо а эцна, шен агӀор ваьллачул тӀаьхьа, Ӏуьйрламаз хан хиллачул тӀаьхьа самаваьлла иза. И тӀаккха шена тӀе хи доьжна а волуш самаволар иза бах Ӏайшато, и цул тӀаьхьа шен марха доха ца дора цо. Цо хӀун дора, лийча а луьйчи, шен марха дӀакхобар бах цо. И вайн билгал долу, и ша, масалан, я гӀенахь гина хуьлийла цунна иза, масалан. Я гӀенахь гойла цунна иза, я шен зудчуьнца марзо а эцна, шен лийча а ца луьйчи, дӀавижина хуьлийла иза, масалан. И шен проспать доккху цо, масалан, Ӏуьйранна азан проспать доккху цо. И азан далай лийча кхе ца ваккха иза, эр ду-кх вай. И азан далай лийча кхе ца винехьа а, азан динчул тӀаьхьа а лийча йиш ю цунна шен самма ваьллехьа, лийча а луьйчи, шен тӀе хи а доккхий, шен марха дӀакхобу цо. Марха духа ца до цхьаболчарна, ма моттари марха духуш дац цунна, иза а цунна хи тӀедоьжна хиларха марха духуш дац цунна, и марха доладаллай цунна тӀедоьжна хилла хи. Марха доладеллачул тӀаьхьа вайн ма хаьа иза, цо ши бутт тӀебужу цунна. Амма марха доладаллай, Ӏуьйрламаз хан тӀекхачалай, и марзо эца кхийвина, я, масалан, марзо оьшуш лаьттача азан доккху, масалан. Марзо оьшуш лаьттача азан доккху, масалан. И марзо оьшуш лаьттача азан дахьа, и шен хӀусамнанах юха волу иза, и цул тӀаьхьа шен ваха а води, шен тӀе хи а доккхий, шен марха дӀакхобу цо. Цхьа а галдаьлла хӀума дац цигахьа, иза а Дела Элчанна суннатехьа вайн окхуза вай ма-гарри хьадеана ду иза. И тӀаккха вайн билгал долу, хи тӀедоьжна хиларха, хи тӀедоьжна хиларха марха духуш доций. Иза дийнахь хьуна марха долуш а тӀе ца доьжчхьана хьуна и хи. Цул тӀаьхьа тӀаккха бе башхалла яц шуна, иза суннат марха хуьлийла иза, я фарз марха хуьлийла иза. Башхалла яц, суннат марха хуьлийла иза, я фарз марха хуьлийла иза. ТӀаккха вай ма-аллари, хӀинца а вай данный момент меркӀаш ламаз хан тӀекхаьчча азан динчул тӀаьхьа, Ӏуьйра ламаз хан тӀекхаччалца шен зудчух кхета йиш ю вайн. Хьалха иза ца хилла вай ма-аллари, хьалха пхьуьйра ламаз хан тӀекхаччалца бен хан ца хилла зудчух кхета. И хӀинца а, алхьамдулиллахӀ, сийлахь волчу АллахӀа Дала вайна хаам бина, бакъволу АллахӀана билгалделира, аша хьоьгуш хилла долу къа а, аша хьоьгуш хилла долу къа а шуна хала дарий, аьлла Дала Суратул Бакъара чохь билгалдоккху, и ша шуна хьанал дина шуна Ӏуьйра ламаз хан тӀекхаччалца шайн зудчуха кхета мегаш хилар аьлла. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.